ในขนมชนามปีปอนไทยบัวนี่โดยเฉพาะคนแซนนั่งรอมประดามเลยมารอมย่อชนามปีปอนไทยบัวได้ยังย่อรูคนแซนมารอมจะบอดมาเรียงไม่นั่งรอมประดามโกนประดามช้างมาอยู่บัดเกี่ยงเคยคนแซนนั่นเลยต่อเท่าไรมารอมมาខ្ញុំលើកតំណតំណងលើកតាក់តងរឿងនេះហេតុអីបានខ្ញុំលើកយកមកតាក់តងថាជីវិតចុងក្រោយសុខសែនគាត់រួមចុងក្រោយគាត់ខ្ញុំមើលពីរឿងគ្រូបាទខ្ញុំមើលពីរឿងប្រាក់ខែគ្រូប្រាក់ខែគ្រូបរិញ្ញាគ្រូពេទ្យបាទប្រាក់ខែគ្រូបរិញ្ញាគ្រូពេទ្យសប្ដថ្ងៃហ្នឹងអត់មានបើកឲ្យទេបាទអត់បើកប្រាក់ខែគ្រូបរិញ្ញាគ្រូពេទ្យហើយទៅបាត់មាត់ទៀតបាទបាត់មាត់គ្រូបរិញ្ញាគ្រូពេទ្យហ្នឹងអត់ឲ្យនិយាយចេញទេបាទអញ្ចឹងខ្ញុំ40ថ្ងៃនេះវាជួបវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចវិបត្តិសង្គមបាទវាត្រូវទនកម្មអន្តរជាតិពីដាក់អញ្ចឹងរបបនេះដូចខ្ញុំថាឲ្យនៅដំណាក់កាលនេះកំពុងតែកាត់ប្រាក់ខែកំពុងតែកាត់ប្រាក់ខែគ្រូប្រាក់ខែទាហានប្រាក់ខែពេទ្យបាទគ្រូបរិញ្ញានឹងពេទ្យបាទអត់គេតែមកខ្ញុំថាខ្លួនឯងអត់មានបើកប្រាក់ខែឲ្យទេបើកប្រាក់ខែវាអត់មានលុយដល់អញ្ចឹងខ្ញុំតែគាត់កាត់ប្រាក់ខែគ្រូប្រាក់ខែពេទ្យយកលុយទៅបើកឲ្យប្រាក់ខែទាហានប្រតិរាជការដើម្បីទៅការពារអំណាចគាត់បាទដើម្បីទៅការពារអំណាចគាត់ខ្ញុំតែគាត់ដោះអត់ចេញទេគាត់ដោះចេញមកបាទគាត់ដោះនឹងអាវិបត្តិសេដ្ឋកិច្ចវិបត្តិសង្គមនឹងអាទនកម្មអន្តរជាតិខ្ញុំតែគាត់ដោះអត់ចេញទេបើពេលដោះអត់ចេញគឺតែទនកម្មគេតែទនកម្មគេអត់មានលុយបើប្រាក់ខែទៅទៀតបាទមកផ្នែកយើងចឹងស៊ូត្រង់របបហ៊ុនសែននេះក្នុងឆ្នាំ2024នឹងបាទដួលហើយដួលក៏លុយបើប្រាក់ខែគឺប្រាក់ខែទាហានមិនបានតែពឹងយួនក៏របបហ៊ុនសែនចេះបើខ្មែរយើងញ៉ាំមើលណាបើពីយើងនិយាយពីរឿងនយោបាយតិចរបបហ៊ុនសែនណាចុងក្រោយរត់ចោលយួនរត់ចោលចិនទាំងអស់យួនចិននេះហ៎បើខ្មែរយើងសម្រាប់តែហ៊ុនសែនរត់ចោលណាចឹងក្រោយហ៊ុនសែនក៏ត្រូវការរួចចិនដូចសប្ដថ្ងៃហ្នឹងហ៊ុនសែនទៅខ្ចីលុយចិនច្រើនចិនក៏លែងឲ្យខ្ចីលុយទៀតណាបាទចិនក៏លែងឲ្យខ្ចីលុយបាទទៅពឹងពាក់យួនមានតែមកយកទៅពីហ៊ុនសែនទេយួនណាបាទយួនតែមានតែមកយកពីហ៊ុនសែនទេបាទបងៗខ្មែរយើងយកមើលចុងឆ្នាំ2024ហ្នឹងបាទរបបហ៊ុនសែនគឺដួលនៅក្នុងឆ្នាំ2024ហ្នឹងឯងបាទចុងក្រោយទៅចិនយួនហ៊ុនសែនរត់ចោលត្រង់ហ៊ុនសែនវាដើរដល់ផ្លូវតល់ច្រកយួនចិនក៏ជួយចិនក៏លែងឲ្យលុយខ្ចីឲ្យពឹងទៅយួនក៏ជួយហ៊ុនសែនមិនបានដល់ចុងក្រោយហ៊ុនសែនក៏ត្រូវការរស់ហ៊ុនសែនណាបាទចុងក្រោយហ៊ុនសែនក៏ត្រូវការរស់បាទចិនយួននេះមេដឹកនាំប្រជាការនេះតំណាក់កាលវាដើរចុងក្រោយដើរដល់ផ្លូវតល់ច្រកដើរដល់ក្តារមឈូសវាទៅចុងក្រោយនោះវាតែយួននឹងក៏វារត់ចោលចិនក៏រត់ចោលហើយចុងក្រោយបាទវាត្រូវការរស់ហើយចិនបាទពេលតន្តកម្មអន្តរជាតិធ្លាក់មកដល់ហើយចិនណាណាហ៊ានទៅជួយហ៊ុនសែនទៀតអញ្ចឹងហ៊ុនសែនថ្ងៃនេះទៅជាមេដឹកនាំយ៉ាងไรបាទវាមេដឹកនាំរបបវាខុសច្បាប់ទៅហើយនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីខុសច្បាប់បាទតែនយោបាយរដ្ឋមន្ត្រីខុសច្បាប់របបខុសច្បាប់រដ្ឋបាលខុសច្បាប់អាហ្នឹងវាទៅជាមេដឹកនាំយ៉ាងไรឯណាណាហ៊ានទៅចាប់ដៃណាណាហ៊ានទៅចាប់ដៃជាមួយហ៊ុនសែនណាណាហ៊ានទៅរស់ស៊ីជាមួយហ៊ុនសែនបាទចូលក្រោយទៅចុងក្រោយទៅហ៊ុនសែនក៏ត្រូវការរស់ហ៊ុនសែនចុងក្រោយទៅបងខ្មែរយើងចុងក្រោយទៅរត់ទៅអាមេរិកឯសុំរស់ហើយបាទសុំរស់អត់មានទៅរត់ទៅណារួចរួចទេបាទតែទីសប្ដថ្ងៃហ្នឹងចិនសប្ដថ្ងៃហ្នឹងគេទៅហៃអើទេបើតែលេងចិនលេងឲ្យលុយខ្ចីអើចិនឲ្យលុយខ្ចីទៀតបងខ្មែរយើងបើពីក្រុមហ៊ុនចិនដាក់ក្រុមវិយុទុននៅក្នុងប្រទេសខ្មែរយើងសប្ដថ្ងៃនឹងឥឡូវអាមេរិកគេដាក់5ក្រុមហ៊ុននឹងទៀតមានស្អីទៀតដួលហើយក្រុមហ៊ុនចិន
nơi không có tiếng mai dương như sẽ chết Amrik, Anglê Canada và Amrik, Anglê, Canada Japan, Jerome, Hệ Đạt, Toàn Cam, Pram, Krom, Hồn, Kroi thay đổi như sẽ chết và nè vì dụ tôn chân nó đua lắm như sẽ chết về là hiền mô rô xì cho mươi là bỏ khóc sẽ bạp chân là bộ nơi bên nơi bên bàn dương tê là vì chắc là không ca để dân to su mà tế dân mơ chẳng ca đại dân to su dân trong đại dân vi tình yêu mò tràn trăm trông một đẹp đại ca hôn sáng chi cho anh kiếp sắp ấn dân phương bạc dân chân bao tầm nạc cao cho tôi nếch dân mơ khuyên ta bà dân mơ khuyên bộ hôn sáng ai cao ta đến cái mạnh đoàn nhầm thà nhầm thà ai ta bỏ ra khăn ai ta bỏ ra khăn ai ta bỏ ra sân hà bà bà chí đẹp tư nà cô thấy cái tôi này tại ai nhảy là bộ và anh cô tơ ra tao ba trăm tia ra tao ba khó khăn ba ra tao ba trăm tia để phân biệt anh à và để chạm tay anh à cái hiện đồ xì cho mũi anh à cái hiện để chạm tay cho mũi ba ra tao ba trăm tia hãy tới chúng tôi thấy ra tao ba là ra tao ba khó khăn ba nữa ba ra bộ khó khăn ba nữa ngay anh ngay anh ngay cái thằng ba cái hàng ta là bộ khó khăn ba để du làm tay chạm tia chậm á và đặc mai về tân niên nè ba về tân niên là kia đang dướng về tân niên là ở tân niên đó mình thò mà đá để to su và dừng lại cầu mà na để cùng chuồn chuồn đã to su được ở tân niên mình không ai nào mùi bàn tộc mình là bàn tộc tê về tân niên tộc để to su ba mình đang cùi nghiêm nghiêm về lượt kia kia nó dướng như mẹ đi hàng ca dướng mà hay cái ta dướng cái kia mò tụm lạp mẹ giờ tịt giờ đây giờ bịch đi ba ăn miên mò ai mò dây thắt mai về tận nia đấy bảo bên đằng về tận nia ấy buộc đầy nghe chạm đầy nghe to su sao mà kia nghe thôi đầm nai ta một tận mình đang về mò về tận nia là u đấy về tận nia to su ba to su đang ru sao mà kia nghe ru mình ai mò khai về tận nia là mấy mấy đứa lòng đại ca kia một phần tế như kia lạc mai rộp liền nè hơi dân toàn rồi kia to khơi mất nè khi nông bộ phần sáng nó kia lạc mai tính nha rộp mơn rộp sáng nó kia bộ phần sáng ba dân mình toàn vô phụ thiệt là co cho bàn ta cặp tù dân à rừng về tình yêu nó to xuống tới dân về tình yêu dân này rút còn mọi ta sạp bạch kia đó dân à đăng này rút trâu là bộ miền nam đại ca cùng mình chắc như là dương tròn chậm và tròn chậm là mấy chục bài mấy chục bon rồi ở ở chài rồi bà chài tuột chài luột chài lia rồi mình để làm tròn rồi bàn tay hôm sáng có con ao hoi để làm pi con nó thấy buồn nó nhiệt cây con nó cầm kì pi là gì pi là thằng ngày nó tờ để nên không còn nào phải chia chung được miền nam cái pin cái con đây bà con thu si dùng mơ tới cái na cá vơ phong bà tân cái na cá vơ nó cái tha kia cá sơn đầu na cá vơ nó cái kia so trung cái cá phiom này chụp sai phim du thì chắc là anh mới đây thật thế thế ba mình đừng nói phải cá cái cao tu cái đa số tiền trục từ trục trở là họ cái ăn cái tu sport và tập ba trăm tiền và tập ba khóc cho ba phải mình đây cái là bỏ khóc cho ba phải mình say cái nơi gì sự trầm tĩnh mình đây kiệt con sai đường bạch đàn chẳng những tra ca ai những tra ca mà những ru miền sao tất kỳ nghe dân lòng môi những tra ca do miền đông nam tra ca bắt đầu miền đông nam bạch ca tại ca mô sá bà tế chiến bà tạm bây giờ mê đừng nói bà tế ca tế cắt tố ồn ra đây vì chiếc phân nó cắt tố thì không làm vì bọn nó phê phạm nên cái cắt tố vì bọn phê buôn nó còn ổn nà chắc vì bọn nó phê phạm nó cắt tố chẳng nên không ca là dân to xuống là dạ phê phí bây chân nằm dân viên tình yêu màu xa thật nằm á mà mày dùng viên tình yêu màu xa thật nằm bắt bắt thật mây bắt tiết kiệm lấy bắt có to lên chẳng đường mà tiết kiệm cái to xuống rồi bảo mà nhưng mình kết cùng kết ở đường phòng mà cho to luôn đi
ba tại dương kết phao và dây to luôn tới dương ạch kết từ rừng tiết chết à nắng kì bầu kì thư bạc dương à bà chẳng dương rùm kìa chàng như mùi mê đồng nông bạch ca hôn sàng chẳng dương trai ca rùm đầy như mùi ổn tà rạc chứ thay ổn tà rạc chết kì chọc đàm kì lên mà đau dây hôn sàng kì chọc đàm kì riêng chọc hàng ca thư hôn sàng xì em khuyên toàn là cam thẹp và đàm và chẳng dương trai ca dô hôn sàng là cắt từng hôn sàng hôn lạc khmai bông khoa hình bởi tìm kiếm khmai cắt bọc ra là dùn chìm phót tì cắt tốt tì hôn sàng và nơi khnông chi tà la ca bởi tì phá răng cái buồn có đang tranh luôn thiên sao và xì mình sẽ tăng là hình buồn hiền tăng là hơi vừa sợi thật là tôi đang nói không chi ta là ca một tên và đang đại hiện trên nhạc lại của bọn để hôm sai nó đại hiện trên nhạc lại trên nhạc lại nó bị chạp ta là ca và đang chạp được cắt tụ chẳng phụ nó bị rụt luôn thế ba con dù môi ta chân miền đăng tê thà hôm sai kia dòng dù còn đăng pê đăng pê vậy gọi đăng à đời sao hôm sai em gọi đăng là cái bàn mà tập đặt ca mà tiêm na hôm sai tiêm na giàu giàu hôm mà nay mình từ xây bồ chân chân lên giàu rồi nghe ba hai đã con xây bồ một xây bồ nồi chân ra nó hơi kiêng mà bà kiêng mà mơn liền hay còn chụp vẽ bồ nồi chân vẽ bồ nồi ăn ra chuyện à hay câu bờ tiêu phân nâng xây bồ cái chân hay lui ọt xóa hay một xây cái tiền đòi chân cái đồ khơi tới việc ban từ lười dù không sai đẹp xây tài dù này dù là chân cái đồ khơi à chân cái đồ khơi nó trong hôn sai nâng hôn mình này khai một nâng tức xây bồ chân chân là đòi mà chân cái lời nhỏ xây nó gọi bà vừa gọi tập bà không sử bảo gọi gì còn được khi nạc xây bồ xây chạy bò kia nó lúc ra ta rõ ta ba dương sọc cho bạp và nâng bàn kia ở lưu chạy ăn ra kia kia tụi bò bà bê lô bò khóc cho bạp hỏi là cái chân đăng thà hôn sàn gọi smart cho mùi dùn hôn sàn bà chân gọi đăng thà hôn sàn gọi ba năm nay kia dùn ta dùn được bắt tộc ta chân sắp bùn bùn bì nạc ra nâng chân kia đăng cho bạp bàn tay nâng nông ca đè tập nè tập nô thì xa chân chân và thì hôm nay dương men EPA tới cái chân bị chạm hôm nay tới là bị chạm ở chân về chấm đi như thằng Rossi chân á và bàn tay lại như sai chân quần sàn một trai nhầm la một rụng đi là thì bị chia thành tay như sai chân thứ hai là rồi toàn là cầm rụng trọ của họ và ngày tới tận đây không có nào phạm chi chuẩn không biết là cái con trò hôm sai hoàn chân hôm sai thay mà đôi ngặt mà tray tray kla tray kla han tray kla han lục sơn nè say lúc cách bỏ biển phải bày đá là nâng cái màu bà riêng bà rây khá hàn tư lúc mấy tư lúc mấy tư thầy và bà lý thầy thì chạm tư bị tức nhóm ta nhóm lại dây chia đi nhóm cái tê hai cái đấy nào bà chiếc khám rạ kìa chọm chiếc khám rạ cái tè hai tư ở chỗ rùm này ta bà cái tè hai tư chỗ rùm mà xây xa khá xa la xây lục sơn xây ạ cách bồm riêng em phê bây tà la nế bà tè hai nhóm mặt tịch mô năng bánh nhóm mạch trời tử nẹ mò việc máy nhóm tục chân tế nhóm khai nhóm mòi bài khuôn nhóm tế bà a sơn nó nguyên sai ở chà với a sơn nó mày ỏi a chọn đi từ từ cơ bài với a sơn ba bởi ñom miền ñom miền ñom miền chbab ñom còn mơ đai nó ba ñom miền chbab ñom trời mơ đai tới ñom bộ phiệt mơ tới đối ở rương ở tục chặt đai ba phiệt mơ tới rương ở tục chặt tới lại chôn tiền
mình chưa ta mình chưa ta tê hai từ từ xưa xưa đó và tại vì bạn đây bọn Johnny ớt đã khơi nhẹ bọn lại tầm Facebook Phật đổi lại đã khơi ngày muốn đi chạp chân khi luôn bộ màn đọc nè đọc lên bên nè xong phơ nè em khơi bộ màn ngày này mà rừng cái đau nên thay đừng có phần mê nhỉ ớt mơ đấy rửa rừng mà ba một thầy bây giờ là bà đập nâng ai đập phút là sợ phô lập hiệp hai mạch chùm nuôi nơi miền mạch chùm nuôi nơi tại miền chùm nuôi chùm nuôi chùm nuôi thì chùm sụp ngay nó thì khư thì khmai dân việc khá rõ thì khmai dân từng ngư ngư phí thật kia mà tại kia chùm nuôi sụp ngay nó kia chùm nuôi tam ông á sĩ vơ thì kì lên chùm nuôi tam là bộ không sai nên là bộ nhưng việc không sẽ bảo vừa chùm nuôi tới việc ban là tờ bạc phụ không sai và hà phụ cả lui đến tê là chẳng kì lên nhé ôi bà lúc quanh này ba mình đang tha yun phơ bạp nâng plon vô tích mai hơi hết ấy có mình đã có nè cảm rương vì trẻ rương vô bái vô bái ba bì nhau nhau mà sao vô bái như này nữa nhé vô bái lại nó bên đây khmai gì nghe bên đây khmai gì ngọt toàn chui chui này nhỉ bà khmai gì ru không sao mà kia này bắt đầu bỏ con sai mất bà khmai gì ru sao mà kia này bắt đầu bỏ con sai mất cho rồi tao ba mày rồi tao ba sờ cho bà té nó cái đặc biệt bận đồng này bà được đây cam mà chia crom nó mềm cái nặng bà chăng nó từ tiền tiền bán đấy cứ rót tha bị mao đầm nang ao bị chia bỏ rót cứ đầm nang ao bị tì khmai dương anh đang bán từ bận đồng từ là ca on từ là chia kia rồi ca khóc rơi mềm được khmai nhà khăn đầu ban tháo bao tiền chăng mềm nó hết ấy bằng cái nặng bà chăng nó mềm từ bận đồng bận răng giờ đây cam bị chia crom mình mò à ca bị khmai nhà khăn đầu ban lên đấy bị chia tha tha từ kia nó sang lại được chẳng riêng bệnh tế chết cứ to đời rì ra tham bị ba chẳng ba bì rì ra tham bị ba sắp ngày tới phần đăng lưu dũng ba bì rì thật ra tham bị ba sắp ngày bùng ba dũng mà chẳng dương ta ao ghi đạt toàn là cam như mày anh ấy ba bì dương chẳng ai ghi đạt toàn là cam to đời ra tham ba khám ai nâng tới phần đăng ra tham ba khám ai dương á tới phần đăng ta là ca anh ta là chết anh ấy ban dũng tới toàn là cam ba bàn tay ra tham ba thằng ngày ra tham ba dũng mình thể hiện bất đăng dưỡng, rồi ta bảo bấm ra dưỡng, rồi ta bảo không sai, rồi ta bảo là dòng dưỡng. Nâng á, chân cái lưu bên nơi cái lưu, nâng nơi cái lưu, trong vì chân anh là chân anh thamay gì nhỉ? Chân anh thamay, chân anh bị qua nó thay buồn đi, chân khơi, không ai dưỡng, xa một kì, khi này chết lộn môi ở rương, ấy tâu ta chân dưỡng công, bà dưỡng, à rương tu ta, à rương ọt ban ca, nó dưỡng công, giờ mà đã nó khuôn tuyệt bà dưỡng ruông, nếu xa một kì, nha. Nhiệt lung môi làm bay bạch trăng làm bay tiêm tia sơn từ đấy kia pin là bộ con sai nè bảm cười ông ca sử vơ ngay nên ông ca ông ta lại kia vì đa số kia đấy hôm sai mà đo lên nhà tôi là vô bài kia bà từ hôm sai là hiền mà đo lên nhà tôi là vô bài đo lên lúc tâm đặc kha cái nhà sinh thứ gì ấy nên lúc thay cái thái là bộ con sai đưa pin nhưng mà sai tiệt bà bộ con sai là ngay nơi nơi trong con cái đầu nơi trong con nghe làm nai mà tí nghe làm nai trong chập chạm lực tâm giật kha lực thay thì tha cái nhá thì gì trong thôn đấy nó đẹp tương vô bài mà nó không có tái nơi nơi như làm này tôi đang kinh tế bao vừa đo lệ tôi mang máu nó bộ con sai nó ba sky lên pro ba đang như say bạn chân ba bị dương thì dây trong ao ao mấy cả toàn là cam vốn mà dưới ruộng hiệp đâu bộ con sai tẩy bà ruộng hiệp đâu bộ con sai cho lo tập bạn mày đặc nom đôi cái nạ bạc sự cử chiên ấy tay anh đang cà để khi em kết thúc những bơm cà để khi em mà dây khi em mới khởi chân anh đang bà bị khô
bà bị thạc nhóm kịch tư khóc kịch tư bà bị mình trời tích cô và bọt xào tư chân khăn ca đại dương tam đàn mì dù bái bà dương mực nhóm mực khử chân bà bị thạc khóc và bọt xào bà thạc tư vô tư bà bị thạc bà ta à riêng nắng bị nhóm là dây chân bà tiết mai dương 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 xùm nàng này nơi lưu phục lục nóng bà bị dương dây chom tư dựng kịch ôi buồn đọc một thầy chlam mây tầm mục tư bà dựng kịch bàm chlam đọc chlam một thầy chlam xoam thuật chlam tầm mục tư không ai dựng xâm náng ai dựng mê nạc cây cơm riêng em thấy bây tà lao nơi tì câu quả thì xâm náng ai chẳng là bộ phương sáng vì anh mê nơi thất thê thì bà bộ phương sáng mê nơi bán phương sáng thì vì anh mê nơi thất thê anh ấy nhập lại thay chẳng dư ru nghiệp đâu là bộ phương sáng bà ta dân bắt đầu bộ phân sát cho bà ta bà mấy tới dân bắt đầu à bà dân đang bị dùn vô tật đi vô cọt cò vô ấy tới là nó dùn rồi toàn là cam ghê bà đang chặt dùn trong rối dùn đang mua lại toàn là cam trong rối chắc riêng đôi riêng nên thấy nẹt lá chết thì chùm rồi nhớ ơi hãy đây bông cho đi ngạt đang dâng mưa đại bà bị mê vì cái đá bà mê cái phong tại cái đá ấy dâng châu một lục xanh châu mê cái phong cái đá dâng châu một lục bà vừa làm mê tại vì riêng thì chia hết dâng châu mình vậy bà nó vô bài vô chăng như một tam ta nó vô bài cho cái ca của cũng mình như chết dây được cố ấy bà à kia một đo luôn nó chết dây bà kia một đo luôn dừng bà sẵn đấy bà ở đây sẵn ngập cái dừng tiệt chẳng cứ nó vô bài dừng nơi bà tiên thấy cái dừng bình giác cực chùm hiền bà dừng bình giác cực chùm hiền dạy dân anh đặt bộ phim mai dân cầm tay khóa hàn đại sơn vật màu đang đam mê chọn từ điện smart nâng bà từ đó nâng từ bị chập nâng bà bị chập tay khóa hàn nâng nhom nâng bị kề đá và nó ta bị chọn từ tích ấy nền tích chọn tích nền tích bàn tay vậy ở chọn tới ngày nó cứ dám chư thì bà những chư ha sấp bà chọn từ châu rùm ha sấp ọt từ ha sấp bàn tay cho bà những chư bà chư tới rồi lên từ tới là gặp và lùm lớn khơi chập triệt bà khơi chập triệt bà đi trai xuống đây đã ra lại sâu lỗ lại thật là chóng bà bông này dây trai nào bà ô bà việc xua bà đã lại luật mê đừng nòm phá đạch ca luật ấy hôn xa nơi việc nhạc luôn nhạc âm nào tích nằm bì bòn một thầy bùa này bà mơ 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 mai anh chui lạch chui xe đi mơ làm bì bòn ở phê bốn ngay đà lời mùi tài nháy hồn xài nơi nhạc luôn nhạc ông ta tự dùng từ bầm ra cái màu xa sắp xám hơi miền tờ bàn phò và giao tư bàn dùm lên tư thì dùm bà chân dự vật trong cơ hội hơi nhạc luôn nhạc ông ta tư toàn nơi là dây cao toàn nơi đà cắt bà màu chạp đầy cho môi ổn ra chia thuê tam ổn ra chia thuê một đà là thịt chia thuê bật tay là nguyên màu bọc lên nhạc của nó vô bài riêng chom bọc nọc xa chia thuê mây tư bà ôi miền ổn ra chia thuê châu rùm ôi bật chia bà rốt mai nâng phùm môi đọc liên nhạc nâng phùm rạch viết nạp bật tích chia tư bà kì bọc nọc ôi nà nà bạn đang diễn đặt nòm một tí tới và tại hôm xe này về miền cầm nào tí thơ ta dọn kia nó xe sắp làm bạn bị giàu xây chẳng ngay trong rồi nó liên thường vừa lo phát đó sạch cầm và sạch cầm ở bầy cái bàn tay bàn này bà bàn lùi lan này bồn sạc
đằng đó nó ngầm sớ. Nên nèm đẹp bên miền cam cướp từ khía thằng nèm đẹp miền cam này bà mà nè trong tôi tới mà nèm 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 bà bà hai trăm miền tục miền tục á mà dân chiệt phật thì trong cười tới cái chuộc cam chuộc tục này